En ja, dat wennen ús heit en mem froeger en dat is flakby Snits. Ja, it is in kapel, in kapel, in yn it Ingelsk ek wol in chapel neamd. Oké, Frans. Oké. Oké, en? Fiel je wat? Goed zo? Gebeurt er wat? Oh, wacht even. Ja, wacht even. Ja, er gebeurt wat. Oh, wacht. Oh, niks. Ik ben erbij. Oh, oh, mijn maag. Wat er Oh, mijn... Oh!